E Departamento di Relacion Exterior ta spera un solucion pasivo den situacion polarisante na Venezuela entre opositor y oficialista. Awe ta señala cu Reino a emiti un sugerencia di biahe cu ta recomenda cautela na esnan cu kier bay Venezuela. Departamento di Relacion Exterior ta evalua con e situacion lo por impacta nos, tanto cu Reino ainda no a presenta un posicion oficial riba e situacion. ¡Nos están matando! ¡Están matando a nuestros jóvenes! ¡Ayuda! Esaki ta un impresion di SOS cu ciudadano venezolano na Aruba a presenta diamars dilanti consulado di e pais bisiña. Gobierno ta sigui e situacion di cerca y ta observa e desaroyo cu preocupacion, mirando nos vinculo cu Venezuela. Pero pa esaki tambe ora DBB for di conhunto cu Buitenlandse Zaken na Hulanda, nos tambe ta bezig ta monitor di cerca e situacion aki cu ta pasando cu e ora tambe esaki por impacta nos. Cu e ora Reino por sali cu un solo cara tambe ta pa reacciona riba cualkier eventualidad di esaki nan. Esaki nan ta e trabou cu nos ta haciendo awor aki nan den e cuadro di Venezuela. Los di manifestacion di desaprobacion na Aruba, con preocupa nos mester ta pa cu e situacion na nos bisiña? E preocupacion nos no ta mira directamente pa e Venezuela cu nan mirando toch si toch loke ta pasando, pero nos a constata si cu oposicion y gobierno di Venezuela a pidi pa tene cabes frio y esaki sigur ta ser sosteni y nos tambe caminda cu lo por aporta den esaki. Reino y gobierno di Aruba lo ta haciendo esaki nan naturalmente y esaki ta un bon señal. Cu dialogo nos lo mester purba di lo por soluciona e problema aki nan por yega na solucion mas pacifico y ta spera cu ta usa e caminda aki tambe di dialogo pa por yega na otro. Di manera mi a indica, gobierno di Venezuela y e oposicion tur dos a indica cu lo mester purba mantene calmo y esaki nos ta spera cu ta ser manteni tambe. Awe, un grupo di venezolano a presenta dilanti oficina di gobierno pa sigui expresa nan repudio pa e situacion na nan pais. Kisas e desaroyo na Venezuela por crea un scenario caminda e ciudadanonan lo busca e trankilidad di otro tera, manera Aruba. Tin algun protocolo in place cu nos ta haci esaki y di mes ta comprendibel como pais chikito bo no por acapara un grupo grandi nunca y esey semper nos ta cu nos ta soluciona conhunto den Reino, manera mi a indica e protocolo aki di basta aña caba pasa riba nan. Locual si ta importante tambe si pa ciudadanonan cu ta viahando pa Venezuela, ora cu nan por tene cuenta ta cu e reisadvies pa Venezuela a ser adapta un poco y esaki ta riba webpage di Buitenlandse Zaken, bo ta na Rijksoverheid NL, onderwerpen, /onderwerpen y /reisadviezen. Y esaki ta indica cu awor cu nan lo mester tin cautela pa viaha pa Venezuela mirando e situacion y cu mirando demonstracion cu ta tumando luga no ta no ta bon pa ta cerca di unda cu tin grupo grandi ta aglomera. Tampoco ta recomenda pa ta cerca di frontera colombo-venezolano. Tanto ciudadano venezolano ta protestando na Aruba tambe, Reino ta purba mantene e seguridad di hulandes. Dus no ta bisa pa no viaha, pero si mester viaha, asina ora cu ta echt necesario pa e momento nan aki. Y tambe loke ta importante tambe ta indica cu si bo mester viaha, registra esaki na embahada, bo ta haya e webpage di embahada tin caminda cu bo por registra, pa asina nan por sa cua hulandes ta na Venezuela, cual pa si algo pasa, nan por ta al tanto di e presencia y por haci algo di esaki. Entonces, bon pa tene cuenta e ora tambe cu e cambio nan cu ta bini cada bes segun e situacion, cu e servicio nan cu e ora Reino ta duna na ciudadano hulandes. Giovanni Müller, Noticia Awe Nochi.